Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassat saqqummiussimasatta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Folketingimut ilaasortat ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen utoqqatserpunga uteqqilaassavara. Lars Løkke Rasmussen ministeriuneruinnassanersoq nutaamilluunniit ministeriunerusussamik qinersissanerlutik aalajangiuttussanngorpaat. Atlantikulli avannarpasissuanit ilaasortat ministeriunermik qinersinissamut kina tapersernerlugu maannamut oqaatigerusunngikkallarpaat. Tamanna sulilluarsimanerminut takussutissaasoq ministeriunerusoq naliliivoq. Maani Folketingimi ministeriunerusoq Lars Løkke Rasmussen ukiuni tulliuttuni sisamani ministeriuinnassanersoq imaluunniit nutaamik ministeriunermik toqqaasoqassanersoq maannamut siuluttuutigineqarsinnaanngikkallarpoq. Atlantikummi avannarpasissuanit Folketingimi ilaasortat, tassa nunatsinnit Savalimmiunillu ilaasortat ministeriunerusussamik qinersinissartik isumaqatiginninniarnerit tunngavigalugit qinersinerup kingorna toqqaassallutik aalajangersimavaat. Og det er jo et udtryk for, at vi i hvert fald har forsøgt i de to regeringer, nu har været statsminister. Qinigaaffimmi massakkut atuuttumi Naalakkersuisuni marlunni ministeriuffigisanni naalagaaffeqatigiinneq pillugu suliniuteqarluartumik politikkeqarniarnitsinnut takussutissaavoq. Nunatsinnit Savalimmiunillu Folketingimi ilaasortat sisamaasut tamarmik nunaminni Partiit Socialistiskiusut ilaasortaaffigaat. Taakkunani Savalimmiunit ilaasortap kisiartatuaalluni Socialdemokratip Savalimmiuni suleqatigisaa erseqqissumik Mette Frederiksen ministeriunissatut tapersersorniarpaa. Det udtrykker jo, og det siger de faktisk også selv, Tamatuma ersersippaa Naalakkersuisunik atuuttunik suleqateqarluarsimanermik misigisaqaramik. Atlantikup avannarpasissuani ilaasortat namminneq oqarnerattut. Tamannali Socialdemokratit siulittaasuata taama nassuiaateqartinngilaa. Jeg ville da allerhelst have, at man på forhånd tilkendegav, at man bakker op om en ny statsminister, fordi Ministeriunissamik nutaamik tapersersuinermik siumoortumik nalunaaruteqarnissaq soorunami pilerinarnerutippara. Isumaqarpunga taamaaliorneq Danmarkimuinnaanngitsoq aammali naalagaaffeqatigiinnitsinnut tamarmut iluaqutaassasoq. Taamalu pisoqarnera Folketingimi nalinginnaaleraluttuinnartuunerarpaa. Lægger sig jo i, kan man sige, meget forlængelse af det, der sker i Folketinget lige nu. Folketingimi massakkorpiaq pisunik nangitsineruvoq, isumaqarpungalu amerlanerussuteqartut qanorluunniit isikkoqaraluarpata qinersinerup kingorna isumaqatigiinniartoqassasoq. Folketingimut qinersinissaq kingusinnerpaamik juunip 17-ianni pissaaq. Danmarkip Amerikamiut illersornissaqarfiata Pituffimmi sakkutooqarfeqarnerannut USA-mut akiliisitsisalernissaa Folketingimi partiimit Enhedslistenimit kissaatigineqartoq Altinget naggat.dk allaaserisaqarpoq. Amerikamiut umiarsuaatileqatigiiffiata Pituffimmut imaatigut assartuisuuginnarnissaanik US Air Forcep aalajangerneratigut taama kissaateqartoqarpoq. Assartuinissamut isumaqatigiissut 150 millionit koruunit sinnerlugit naleqarpoq. Sakkutooqarfiup ilaata illersornissaqarfimmeersuunngitsunit sullinneqarneranut atatillugu Amerikamiut illersornissaqarfiata suliariumannittussarsiuussinerminni Amerikamiut suliffiinut suliassanik tunniussisarnera taamaasilluni ingerlaannarpoq. USA-p sakkutooqarfimmik atuineranut Danmarkip toqqaannartumik attartornermut akiligassiisalernissani isumaliutigisariaqaraa Enhedslistenip nunatsinnut tunngasunik oqaaseqartartua Christian Juhl isumaqarpoq. Imalu Altingimut oqarpoq. Ilorrisimaarnanngitsorujussuuvoq taakku imminuinnaq eqqarsaatigalutik nunami tikeraartuinnartut pissusilersunngillat. Attartornermut akiligassiisalernissamut isumassarsiaq illersornissaq pillugu Ilisimatusarfimmi lektorimit Jon Rabe Clemmensenimit taperserneqarpoq. Imalu Altingimit issuarneqarpoq. Amerikamiut kiffartuussinermut isumaqatigiissuteqarnikkut Kalaallit Nunaannut taarsiissuteqartarunnaarpata taava ima kalerriissuteqarnissaat pitsaasorujussuuvoq, arlaatigut utertitsisariaqarpusi. Amerikamiut illersornissaqarfiata suliariumannittussarsiuussinerminni Amerikamiut suliffiinut suliassanik tunniussisarnera USA-p inissisimaffianut innarliisoq illersornissaq pillugu Ilisimatusarfimmi lektori naliliivoq. Imalu Altingimit issuarneqarpoq. USA-p inissisimaffini nammineerluni qajannarsissippaa danskimmi politikeriisa sakkutooqarfik Danmarkip Kalaallit Nunaatalu soqutigisaanninngikkuni taava sooq piussanersoq apeqqusermassuk. Danmarkip Amerikamiut illersornissaqarfiata Pituffimmi sakkutooqarfeqarnerannut USA-mut akiliisitsisalernissaanut Enhedslistenip oqariartuutaa Dansk Folkepartimit taperserneqanngilaq. Illuatungalerlugulu Kalaallit Nunaata USA-mit akiligassitannginnini nuannaarutigissagaa Dansk Folkepartip nunatsinnut tunngasunik oqaaseqartartua Søren Espersen Altingimut oqarpoq. Nunatsinni eqqartuussivinni eqqartuussisoqartillugu sumiorpaluutit paatsoortitsisinnaasarneri ajornartorsiutaasarput. Tamanna Ilisimatusarfimmit Inuillu Pisinnaatitaaffiinut Instituttimiit nalunaarusiami nutaami marlunngormat saqqummiunneqartumi ersersinneqarpoq. Nalunaarusiami Kalaallit Nunaanni eqqartuussivinni nutserisarnermik taaguutilimmi misissuinerit 2017-imi aallartinneqarput. Misissuinerni taakkunani eqqartuussivinni tunumiusut oqalussinnaasunik nutseриsussaaruttarnerup unammillernarnerpaasarnera allaaserineqarpoq. Hvis jeg skal pege på Nalunaarusiami inorniliunneqartuni pingaarnersiuissaguma oqalutsit tunumiusut nutserisinnaasut amigaataanerat tikkuarsinnaavara, amigaataanerilu unammillernartarpoq. Soorlu Tunumi pingaarnertut Tasiilami eqqartuussisoqartillugu imaluunniit illoqarfinni allani eqqartuussivinni tunumiusut oqaasilinnik peqataasoqartillugu tamanna unammillernartarpoq. Oqalutsissaaleqisoqartarneralu ukiut qulit missaanni eqqartuussivimmi illersuisuusumit ilisarineqarluarpoq. Illersuisup Jørgen Steenholdtip eqqartuussivinni illersuisuutilluni tunumiusut oqaasilimmik peqataasoqartillugu unammillernartoqalersinnaasarnera misilittagaqarfigaa. Eqqartuussivimmi ukiut qulit missaanni illersuisuusup sumiorpaluutsit paatsoortitsisinnaasarnerat aqqusaartarlugu oqaatigaa. Annertunerusumik imannak kitaani aporfiuallaarneq, kisianni Tunumi angalanermi. Tassa taakkua aporfiunerpaasarput. Tunumiusummi oqaatsit tamanit paasineqarneq ajorput. Sukkasuumik pissarsiarigutsigu taanna oqalutsi, aamma piareersartariaqarpoq, pappilissallu tigusariaqarpaat, taamatut piffissami tigusisarput aamma taamaalilluni. Paaseqatigiinnissarlu anguniarlugu tunumiusut paasisinnaasumik oqalussinnaasumillu oqalutseqartariaqartarput. Uani issiasarpunga. Tamannali ajornakusoorsinnaasarnerarpaa. Pissarsinngitsoorsimaneq oqalutsimik tunumiutut kitaamiumut nutserisussamik. Taanna aporfiunerpaasarpoq. Tamannalu pillugu eqqartuussineq sivisunerusinnaasarpoq. Taamaakkaluartoq ugguuna aaqqinniarsarisarparput. Tamatta suleqatigiinnikkut paatsuungaqarutta unitsilaarlugu aperalugu sunaana oqaatiginiarneqartoq. Taamatullu pisoqaraangat eqqartuussivimmi imminnut oqaluullutik suna oqaatiginiarneqarnersoq paasiniartarsimavaat. Eqqartuussiveqarneq eqqarsaatigalugu ila pingaaruteqartorujuugami imaat tamaasa paasissallugit oqaatigineqartut. Taamaattumik paatsooqatigiittoqarsimappat arlaatigut, tassami kingunerlussinnaavoq taanna. Simon Simonsen Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq qinigaaffimminit aprilip aallaqqaataani tunuartussanngorpoq. Taassuma peqqissutsini salliutinniarlugu ilaasortaaffimminit tunuarniuteqarsimalluni oqaatigaa. Simon Simonsen siorna Inatsisartunut qinersisoqarmat 318-inik taaguunneqarluni Inatsisartunut qinigaavoq. Taanna attaveqaqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisuulerpoq oktoberili naasoq Uippakajaarnini pissutigalugu sapaatip akunneri sisamat sulinngiffeqalerpoq. Sulinngiffeqareernermili kingorna Naalakkersuisunit tunuarpoq Inatsisartunilu ilaasortaalerluni. Maannalu tassa qaammatit sisamat qaangiussimalersut Inatsisartunit ilaasortaajunnaassalluni nalunaarutigaa. Inuttut atikkakka aallaavigalugit taamatut aalajangertariaqarsimavunga, tassa ilisimasassitut ukiarmi aamma naalakkersuisuuninni tunuarsimavunga, tassa uippakajaarnermik nalaaneqarnikuugama. Taava piffissat assigiinngitsut maannakkut nalilersoreerlugit aammalu Siumumi siulersuisuunerit grupperpullu oqaloqatigereerlugit tassa aalajangersimavunga maannakkut pitsaanerpaarpaajusoq uanga inuttut atikkakka aallaavigalugit Inatsisartuninngaanniit tunuarlunga kommunalbestyrelsimi ilaasortaanera taanna tamakkiisumik aallullugu ingerlateqqissagikku. Taassuma Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi sulinermini misilittagaqarluarami sungiussisimallunilu suliami uterfiginissai qilanaaralugit aamma oqaatigaa. Ilisimaneqartutut ukiorparparujussuarni uanga maannakkut qinigaaffiit tallimassaa kommunalbestyrelsimi issiavunga misilittagaqarfigilluarpara, taamaammat taanna aallaavigalugu oqarsinnaagunarpunga sungiusimasanik sulinissaq taanna maannakkut aallukkusunnerullugu aamma piffissami uani kingullermi nammineq aamma ilisarisimasakka aamma tamaasa oqarfiginikuuakka misilillugu marluutillugit ingerlallugit maannakkut sulinissara ingerlakkusullugu. Taava tassa misiliineq maannakkut ingerlatara aallartilaaginnartoq malugisinnaavara inuttut pitsaanerpaarpaajusoq kommunalbestyrelsimi ilaasortaanera aallullugu Inatsisartuninngaanniit tunuarlunga sulinera ingerlateqqikkukku politikkikkut. Simon Simonsen Inatsisartuni tunuarmat Jens Danielsen sinniisutut ilaasortanngortussanngorpoq. Taassumali napparsimanini pissutigalugu nakorsamit misissorneqarami Qaanaamiiginnarallaqquneqarsimallunilu Inatsisartuni sulinngikkallarnissani qinnutigisimallugu oqaatigaa. Jens Danielsenip sulisinnaanngikkallarnerani Mala Høegh Kukku Inatsisartuni sulisussanngorpoq. Ilinniartitsisunngorniat naammassigaangamik ilinniartitsisinnaanerup saniatigut piginnaasaqarnerusarnissaat Ilinniartitsisut Kattuffiannit kissaatigineqarpoq. Ilinniartitsisunngorlaat perorsaanissamut sakkussaminnik amigaateqartarnerat ilinniarfissuarmi pisortap ilisaraa. Larsine Filemonsen Paninnguaq Davidsenillu ilinniarnermik naammassinissaannut piareersaleruttorput. Naammassigunilli ilinniartitsisutut atorfeqalernissaminnut piareersimasutut misigisimanngillat. Ilaatigut takorloorsinnaanngilara annertuumik pisoqarpat qanoq iliussanerlunga. Kisianni apeqqutaavoq nammineq misilikkukku aatsaat immaqa nammineq paasissuara qanoq iliornissara. Ilinniartullu taama misigisimanerat ilinniarfissuup pisortaata ilisaraa. Ilisarnarpoq sumiikkaluarilluunniit, aamma Nuummi taanna takornartaanngilaq. Nuup avataani ilinniartitsisussaaleqineq piffissami kingullermi sammeqattaarparput. Tamatumunnga tunngatillugu ilinniarfissuup ilinniartitsinerup saniatigut ilinniartut piginnaasaqarnerusannginnerat IMAK-imiit isornartorsiorneqarpoq. Ilinniartitsisunngorniartarneq eqqaaneqarsinnaavalu. Suliniut ingerlalereersoq pisortaq nassuiaavoq. Tassa specialpædagogik perorsaanermut tunngassutilimmik atuartitsineq immikkut toqqagassaaginnarunnaarluni ilinniartunut tamanut 2018-imiit ilinniartitsissutigineqartalerpoq. Taamaalilluta neriuppugut sakkussanik amerlanerusunik tunissagigut. Atuartitsissutaasussani perorsaanertalimmik aamma ilinniartitsisoqartartoq pisortaq nassuiaavoq. Aammali. Maani naammassisut ilinniartut taanna ilimagineqartarnerat ullorminngaanniit ullormut tunisinerat taama sakkortutigisoq aamma soorunami tupannarsinnaavoq. Ilinniarfissuullu pisortaata ilinniartut naammassisartut sakkussat tamaasa pigalugit atorfinittarnissaat qulakkeersinnaaneraa aperigatsinni ima akivoq. Qanorluunniit ilinniarsimatigiguit, sumiluunniit ilinniaruit, atorfinutaaq aporfeqartuaannassooq. Ilinniarfissuarlu suli pitsaanerusinnaasoq pisortaq oqarpoq. Sunaluunniit suna pitsaanerusinnaavoq. Aamma soorlu ukiut kingulliit aamma atorfinitsitsisarnerput isumaqarpunga pitsanngoriartuaartoq. Taannartaa aamma ilinniartut aamma malugisarpaat, taamanna oqaatiginiartarpaat. Ilinniartitsisussaaleqineq ilinniartut sulilernissaminnut piareersimanngitsut pitsaanerusumillu ilinniartitaaneq. Tassa piffissami kingullermi oqaluttuarisartakkatta ilaat. Nunaqarfinnili aamma suliffimminnik nuannarinnilluartunik ilinniartitsisoqarpoq. Suliffimmi nuannarigaanni nalimmassarsinnaallunilu unammilligassat ajornannginnerulertartut ilinniartitsisoq oqarpoq. Sumiiffik avinngarusimasoq. Illoqarfissuarmitut ulapaarfiunngitsoq. Atuarfik 40 ataallugit atuartulik. Nuummi ilinniartitsisunngorniareerluni nunaqarfeeqqami ilinniartitsisunngorneq sulinermut iluaqutitaqarpoq. Atuartunut attaveqarnerup qanoq issusaa. Atuartut tunuliaqutaat ilisimavallaarnagit Nuummi sulinikuuvunga kisianni ajornartorsiutiginagu. Kisianni nunaqarfeeqqamut uteqqilluni assigiinngissutaa annerpaavoq inuit tunuliaqutaat suusut nalunagit. Taamaalillungalu aamma angajoqqaavisa ilisarisimalluarneranni suleqatigiinnerup oqinnerunera aamma tassani taaneqarsinnaasoq. Tassami taasinnaavara. Nunaqarfeeqqamimi ilinniartitsisuunissaq siunertaqarluartoq Kangaamiuni atuarfiup pisortaa nassuiaavoq. Amerlanerpaatigut siuarsaarusunneq aammalu meeqqat alligunik atorfeqalersinnaanerat annertunerpaamik aqqutissioorusullugu taanna toqqarnikuusimavara. Niaqornaarsummi atuarfiup pisortaa isumaqataavoq. Oqaatsit uku allanertut oqaasiinik taasakkagut qallunaatut tuluttut. Taakku appasiffiusarput nunaqarfinni. Taamaattumik uanga piginnaasaqarfikka taakkua tassa nunaqqatinnut atuartunut tunniunniarlugit taakku annerpaamik aalajangiisuunikuupput. Nunaqarfeeqqamiillunili immikkut ilisimasalinnik saaffigeriaannarnik soqanngimmat nammineq aaqqiissutissanik ujartuisoqartarpoq. Unammillernartoqarpoq, tassami aatsaat ukiut kingulliit naammattuuvugut taamatut ersinngitsumik nappaatilinnik. Taavalu periutsit assigiinngitsut taama ilinniagarinngisagut kisiannili ujartuilluta assigiinngitsunik periutaasinnaasunik misissuivugut. Taamaammat. Ilinniartitsisussagaanni isumaqarpunga illoqarfimmiikkaanni nunaqarfimmiikkaanniluunniit ilinniartitsisup naammasserlaajugaluaruniluunniit suliffimminut, sumiiffimmilu suliffimminut najugaralikkaminut naleqqussarsinnaanera apeqqutaaginnartoq. Taamaalilluni aamma suliffik ajornartutut oqimaatsorsuartut isiginerup naleqqussarsinnaaneq tassa taannajuaannarpoq sumiluunniit nukissaq. Nuna tamakkerlugu ilinniartitsisut hunnorujut amigaatigineqarput. Qaanaami sikukkut qaleralinniarluni aalisarneq ukiuni kingullerni tallimanngulersuni siuariartorfiuvoq. Sikukkut qaleralinniarneq novembarimi sikugaangat aallartittarpoq juunillu qaammataata tungaanut ingerlanneqartarluni. Siornalu piffissaq sikukkut qaleralinniarfiusoq ilanngullugu Inughuit Seafood A/S-imut tunisat ukiut sisamat ingerlaneranni quleriaammik amerleriarput. Tassa 225 tonsit tulaanneqarmata. Ukioq mannalu novembarimiit marsip tungaanut qalerallit 130 tonsit tulaanneqarput, siorna piffissap taamaalinerani 141 tonsit tulaanneqartut. Maannamullu tulaassat ikinnerulaarneranut biilit assartuutaasartut ajoquteqarneri pissutaatinneqarput. Siorna assartuineq ingerlasarami biilitsinnik, taava ukioq manna siorna biiligut ajortimmata assartuineq ingerlanngikkallarami massakkut. Aalisartut, qimussertut, snescooterillu nammineq pisatik assartorlugit ingerlapput. Qaanaami sikuunerani qaleralinniartarneq siuariartorpoq. Ukioq mannalu tulaassat siornamut sanilliullugit annikinnerulaaraluartut siunissami tunitsiviup ulikkaajaarneqartalersinnaanera maanna ernummatigineqarpoq. Una tunisassiorfik ukiuni tallimanngulersuni kingullerni siuariartorfiuvoq. Ilaatigummi aalisartut ullormut qalerallit 300 imaluunniit 400 kiilut tulaassinnaasarpaat. Qalerallit eqqorluarsimagaangakkit ullormut immaqa tamatuma missaaniissinnaasarpoq. Aamma ajuulluni ajoraangami minnerusarpoq. Apeqqutaasorujussuusarami aalisarfimmi sumiiffik. Qaanaami qaleralinniarsinnaanermut akuersissutaatillit siorna 110-upput. Soorunami ikaarsaariartornitta kingunera ilikkariartortut aalisartullu amerlatsikkiartornerat aallaavigalugu siuariartorpoq. Aammalu peqassutsimut qiviaraanni ukiut tamaasa peqassusaa alliartorput, amerlatsikkiartorput. Inughuit Seafood A/S-imi sulisut 15-iniit 20-t tungaanut amerlassuseqartarput. Qaanaamili sulisartut aamma allat saniatigut aalisarnermik aallussisarput. Suliffeqarfinni sulisut aallartiuartarput takusinnaasarput suliffeqarlutillu saniatigut aalisarneq aallunniarsarigaat. Pilersuisorlu aamma naapertorlugu Qaanaami ingammillu Savissivimmi Siorapalummilu nioqqutissanik tunisaqarnerulerneq malunnarsimavoq. Inoqutigiit pissaqarnerulerput inuussutissamik imaluunniit ajunnginnerusumik atugassaqalerput. Taannartaa pitsaaqutaavoq. Aammali nunaqqataasunut ujariatsinermik kinguneqarpoq. Ajoqutaat piniakkat sungiusimalluakkagut qaqutiguinnaq pisarisalerpagut taavalu imatut nunaqqatigut neqigutsittalerpagut taamatut oqaannarutta. Inughuit Seafood A/S aalisartunit 50 procentia pigineqartoq affaa Royal Greenlandimit pigineqarpoq. Tunitsiviullu ulikkaajaartalersinnaanera aalisartut ilaannit maanna aarleqqutigineqarpoq. Nassaarilluarutsigu qalerallit imaasiallaannaq ulikkaartartussaagatsigu. Taamaattumillu nunaqarfimmi qeqertani Qaanaamiit 70 kilometerisut ungasitsigisumiittumi aamma tunitsiveqalersinnaanera kissaatiginartinneqaraluarpoq. Qeqertap eqqaani uanga aalisartarama. Taava 70 kilometer sinnerlugu tunitsivimmut, tassami tulaassiniartarneq taanna ungasippallaarujussuarami. Taava qeqertanut tulaassissagaluarutta aajuna kilometer qassiinnannguaq immaqa 3 kilometer. Qaanaamit qalerallit nutaajutillugit Danmarkimut timmisartukkut tunisassiarineqarsinnaanersut maanna misissorneqarpoq. Tamanna Avannaata Kommunia aalisarneq tunisassiorfiillu pillugit Ilulissani sapaatip akunnerata naanerani kingullermi isumasioqatigiissitsimmat ilaatigut ilisimatitsissutigineqarpoq. Kujataani angerlarsimaffiit internetsimut attaveerutsikkallarneqarnerisa kingorna oqarasuaatit angallattakkat internetsimut attaveqaatigisartagaat mobildata atugaasorujussuanngoqqavoq. Tamannalu mobildatanik atuisartut internetsimillu atuinissamut pisariaqartitsisartut ilaasa qaammammut aningaasartuuteqarnerulernerannik kinguneqarpoq. Tusaamasaq Huawei. Qaqortormiut ilaata Hans Mikaelsenip oqarasuaatinik angallattagaq atorlugu internetsimut attaveqaat mobildata ulluni makkunani atorlualersimavaa. Mobildatamik attaveqarfiga nalinginnaasorujussuuvoq ikillugulu qamillugulu. Tassa taama ajornanngitsigivoq. Annermik maililu Facebookilu tassani atikulanerisarpakka. Netflix. Internettikkullu nittartakkat iserfiginiakkat mobildatakkut pitsaassusissaat soorlu filmit qanoq ersaritsigissanersut sukkassusaallu iserfigalugit qinigassaasarmata atuivallaasanngikkuni akikinnersiuisariaqarpoq. Atuipilunnginniassagama appasitsiniartarpara, appasinnerpaamiitippara, filmissagaluaruma kisianni atertorsuunngikkaluarpara kisianni inissereerpoq. Qaffasissumi inissikkaluarukku immaqa atuivallaassagama mobildatamik. Taamaaliinngitsoortut arlaqartarput. Taamaalillugu atuipiloortarlutik sianiinngisamini. Immap naqqitigullu kaapilip Kujataani iluarsaaneqarnera marsip 18-ianni aallartinneqarnerata kingorna Hans Mikaelsenip mobildataminut ulloq manna tikillugu 100 koruuninik akiliuteqarnerusimavoq. 399-iminngaanniit 499-imut qaffanneruvoq. Qaammammoortumik. Taanna mobilimik attaveqarnermut Tusass Plusimik atatillugu. Taama naleqarpoq. Kujataanilu sumiiffimmi uani immap naqqani kaapili marloqiusamik ajoquteqartoq qaqillugu iluarsaaniarneqarpoq. Umiarsuaq una Horizon Enabler atorlugu kaapilimik iluarsaasiniarneq sila pissutaalluni aamma kinguarsarneqarpoq. Tassa allaternaqaaq silami naalagaasinnaannginnatta aaqqinnissaa utaqqissaarput, taamaalilluni aamma sivitsissooq suliarineqarnera. Immap naqqanilu kaabili iluarsaaniarneqartoq kilometerit pingasut Itissusilimmi inissisimammat taamak sivisutigisumik iluarsiniarneqarneranut pissutaasoq Tele-Postimiit nassuiaatigineqarpoq. Imaatigut kaabili ajutooqqavoq naqqani, taavalu saniatigut kaabilit katersuuffiat taarserneqartussaalluni. Taamaalilluni sivisunerulluni. Taava imaatigut kaabili taanna ajutoortoq qarinneqarpat paasineqassaaq sunaanersoq, taavalu aamma saniatigut katersuuffiat imaatigut kaabilit taarserneqassaaq. Immap naqqatigut kaabilip iluarsaaniarneqarnerani Kujataani angerlarsimaffinni internet atorniaraani mobildata kisimi periarfissatuaagallarmat Hans Mikaelsenip mobildatani atorlugu internetsertaqallassaaq. Isumaqarpunga allat ajornaqaat suliarisariaqarmat atugassarititaasut taamaapput. Soorunami uggornaraluaqaaq, taama pisoqarmat kisianni taama pisoqareerama tassa allat ajornaqaat aaqqissoqqaarluni aatsaat iluitsunngoqqissinnaavoq. Mailkontokkut arlaqarput. Kujataani angerlarsimaffiit sapaatip akunnerata ataatsip matuma siorna internetsimut attaveerutsinneqartut qanoq sivisutigisumik attaveqassannginnersut Tele-Postimiit suli akissutissaqartinneqanngikkallarpoq. Avannaata Qimussersuaraa Qasigiannguani arfineq-aappassaanik marlunngormat aaqqissuunneqarmat Sisimiuniit Uummannaq tikillugu peqataaffigineqartoq pisarneq malillugu persuarsiutaavoq. Ukioq manna Avannaata Qimussersuaraa 13-inik ukiulik Anguteeraq Petersen Niaqornaarsummeersoq tallimat arfinillit missaanik ukioqarlunili qimussertalersimavoq. 2017-imilu unammisalersimalluni. Avannaata Qimussersuaraa Sisimiuniit avannamut Uummannaq tikillugu meeqqanik 18-init peqataaffigineqartumi Anguteeqqap qimussersuaaranngornini tulluusimaarutigaa. Soorlu uppernanngitsoorsuaq soorlu. Kisianni nuanneq. Sukkaneerlu taallaratta. Siulliit ilaannikkama. Siullinnguulaannguariarlunga qimmikka, taava arriiligami. Nammineq. Taava illineqanngitsumut nammineq imaattuamik sukkatsisarakkit taava ingerlalluaqqilerpoq. Sivitsunngoriartoqqillunga. Ataataasup Anders Henrik Petersenip ernermi Anguteeqqap apuunnera angumerinngitsoorsimavaa. Tulluusimaarnerali mikinerunngilaq. Siallassat tikissinnaannginnatta kivitsinneraluni tikittorluni takunngitsoorpakka. Kisianni itsialluni tikissimasoq paasivara. Paasillugu soorunalimi nuannaarnarpoq qimmilivimmukaareersimasut aatsaat tikikkama. Ornikkaangat kiinaa nuannaarpalaarluni aperalugu qassiugavit taava oqarpoq siulliusimalluni tulluni qimakkiartulaarsimallugu tikissimalluni kiinaa nuannaarpasilluni. Tassami takusinnaallunga aamma ataataalluni kiinaa taamatut nuannaartoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarneqarsinnaaneri eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.